cái đủ liêu ngân chính nhìn nào bên cả trong pi cái lung bang nan kêu bang boy sapi cái riat bang nan he bang lang ba pi cái jing ngan tu na manait ya pi tang ga way ya pi na kia ba ya na nim shu ko watch it killa tang ga way ya pi na kia ba ya na nim shu ko watch it killa tang shi kin tin ba yet tin bao halakala ga ba pi mo pi qua ya pi nan ya pi nan pin dia nan trai shi tong nan shaya usla kasi nan ong sa lia na mama na ya pi tang ka way ya pi na kia ba ya na nim shu ko watch it killa tang ka way ya pi na kia ba ya na nim shu ko watch it killa tang shi kim tin ba ye tin bao na kala na kala yeah yeah na ta pin mo pi qua ha ya pi nan tin bin ya nan trai shi tong nan sha ya usla kasni nan nung sa lia na ma ba na I ya pi tang ga way ya pi na ke ba qua ba nim happy the day tan ma pi ba ma pi ang ma way na donu ha pi kineng na clay ba ya la ju ba nam killa da lay tang ga way ya pi na ki ba bên ta trong khi cái lúm ba ngàn kêu bằng bồi sa pi cái riat bang ngàn he ban lang